Denis Godin, capitaine du service des incendies de la ville de Lac-Mégantic. On a un appel le 21 mai à 17h18. 18h18 pour un feu de cheminée au 2471 Frontenac, rue Saint-Jean, Frontenac. Puis, c'était un feu de cheminée confirmé. Il y avait du crépitement à l'intérieur du tuyau de fumée. On a procédé à la vérification avec la caméra thermique là, pour les murs. On a passé le bloc à l'intérieur pour s'assurer qu'il n'y ait plus de crépitement ou quoi que ce soit. L'intervention s'est terminée à 19h. Il y avait environ 14 pompiers là, sur place.